Ndikulandireni abale nonse, inu abwenzi a Tiyankhule na Ambuye. Lero Lolemba pa 15 January 2024 ku programu yathu ya kugawana mawu a tsiku la lero Lolemba. Tiyeni tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu Atate athu, tikukuthokozani chifukwa cha mphatso ya moyo imene mwatipatsa tsiku la lero mwaulere. Tikukuthokozani chifukwa chotisunga bwino ndi kutiteteza ku usiku umene wangothawu. Tikupemphani kuti mutithandize ndi chaulere chanu Ambuye, kuti tikhale anthu omakumverani nthawi zonse, kuti potero zochita zathu zikhale zokukondweretsani. Chifukwa pamene tichita zimene Inu Mulungu mufuna, timasanduka ana anu komanso abwenzi anu. Mutipatse chaulere chimenechi. Tikupempha zimenezi kudzera mwa Mwana wanu Yesu Khristu, Ambuye ndi Mulungu wathu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku loyamba la Samuel, mutu 15, ndime ya 16 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Maria Lakion kuchokera ku St Paul's Church, Menduro Parish, Luchenza, boma la Thyolo mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu a Mthenga Wabwino akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Mariko Woyera, mutu 2, ndime ya 18 kulekeza 22. Amene akutiwerengera mawu a Mthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father James Balala a chipani cha Spiritans kuchokera ku Streams in the Desert Spiritan Spirituality and Retreat Center mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Samueli. Apo Samueli adauza kuti, Basi, musapitirize. Imani, ndikukambireni zimene Chauta wandiwuza usiku. Tsono Saulo adati, Nenani. Samueli adati, Ngakhale kale munali wamng'ono pamaso pa anthu, tsopano mwasanduka mtsogoleri wa mafuko onse a Israele. Chauta adakudzozani kuti mukhale mfumu yolamulira Aisraele. Ndipo Chauta adakutumani kuti mupite mukaononge kwathunthu Amaleki, anthu oipa mtima aja. Ndipo muchite nawo nkhondo mpaka kuwatheratu onsewo. Nchifukwa chiyani nanga simudamvere mau a Chauta? Nchifukwa chiyani mudathamangira zofunkha ndi kuchita zoipira Chauta? Saulo adayankha kuti, Iyai, inetu mau a Chauta ndidawatsata, ndipo ndidapitadi kukachita zimene Chauta adandituma. Ndidagwira Agagi mfumu ya Amaleki, ndipo ndidapha Amaleki onse. Koma pa zofunkha, anthu adatengako nkhosa ndi ng'ombe, ndi zina zabwino kwambiri, zimene zinkayenera kuwonongedwa, kuti akapereke nsembe kwa Chauta, Mulungu wanu, ku Giligala. Koma Saulo adati, Kodi Chauta amakondwa ndi chiti? Nsembe zopsereza ndi nsembe zina, kapena kumvera mau ake? Ndithu, ndi kumvera ndi kupereka nsembe, kwabwino kwambiri nkumvera, ndi kutchera khutu ndi kupereka mafuta a nkhosa, kwabwino kwambiri ndi kutchera khutu. Kugalukira kuli ngati tchimo lowombeza. Kukhala wokanika kuli ngati tchimo lopembedza mafano. Popeza kuti mwakana mau a Chauta, Iyenso wakukanani kuti musakhalenso mfumu. Mau a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Uthenga woyera monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mariko mutu wa 2 ndime ya 18 mpaka 22. Pa nthawi yomweyo ophunzira Yohane Mbatizi ndiponso Afarisi ankasala zakudya. Anthu adaza kwa Yesu namufunsa kuti, Kodi bwanji ophunzira a Yohane ndi ophunzira a Afarisi amasala zakudya, koma ophunzira anu ayi? Yesu adati, Kani anzake a mkwati angathe kumasala zakudya pamene mkwati ali nawo pomwepo? Chosatheka! Pamene mkwati ali nawo pomwepo, iwo sangamasale zakudya. Koma idzafika nthawi pamene adzawachotsere mkwatiyo, pamenepo ndiye azidzasala zakudya. Munthu satenga chigamba cha nsalu yatsopano nkuchisokera pa chovala chakale, chifukwa akatero chigamba chatsopano chija chimakoka nkunyotsolako chovala chakalecho, ndiye kung'ambika kwake kumakhala kwakukulu koposa. Ndiponso munthu sathira vinyo watsopano m'matumba achikopa akale, chifukwa akatero vinyoyo amaphulitsa matumba aja, ndipo choncho vinyo uja amatayika, matumbawo nkutha ntchito. Koma vinyo watsopano amamuthira m'matumba atsopanonso. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka, lero lino ndimafuna kuti tigawane maphunziro awiri makamaka amene akuchokera m'mawu athu oyamba aja amene awerengedwa kuchokera m'buku loyamba la Samuele mutu wa 15 ndime ya 16 mpaka 23. Tikawerenga mawuwo, pali pamene timva kuti Mulungu anamuuza mfumu Saulo kuti pita ukaononge kwathunthu Aamaleki, anthu oipa mtima aja, ndipo uchite nawo nkhondo mpaka kuwatheratu onsewo. Chifukwa chiyani nanga simudamvere mau a Chauta? Chifukwa chiyani mudathamangira zofunkha ndi kuchita zoipira Chauta? Ndimafuna tisinkhesinkhe maphunziro awiri amene tiwapeze m'mawu athu oyamba. Phunziro loyamba ndi lonena kuti Mulungu amakondwera kwambiri ndi anthu amene amamumvera iyeyo. Mulungu akanena chinthu, amafuna kuti ifeyo tichichite mosanyinyirika, mosaperekaponso maganizo athu, mosachepesa kapena kuchosera. Amafuna kuti tichichite monga momwe iyeyo watiuzira. Chifukwa Mulungu ndiye Mlengi wathu. Mulungu ndi wanzeru kuposa wina aliyense. Palibe pa dziko lapansi pano munthu amene tikhoza kumutchula kuti ali ndi nzeru zofanana level imodzi ndi Mulungu. Olo munthu atatamidwa ndi nzeru chotani, nzeru zathuzo nzoperewera, zimakhala ndi pothera. Nzeru za Mulungu ndiye zopambana zonse. Ndi chifukwa chake Mulungu akatiuza zoti tichite chinthu, ife nkuchita zosiyana ndi zimenezo, kumakhala ngati tikunena kuti Mulunguyo nzeru zake nzolakwika, nzeru zakezo nzachabechabe, nzeru zopambana koma nzeru zathu. Chimene Mulungu amafuna ndi ngati chimene timamva tikawerenga buku la Genesis, Genesis mutu wa 6 kuyambira ndime ya 9 mpaka 22, pamene timamva zimene Mulungu anamuuza Nowa zoti achite, pamene Mulungu anafuna kubweretsa mvula yochuluka pa dziko lapansi kuti ayambirenso mtundu wa anthu, chifukwa anthu anali atachimwa kwambiri, atadziyipitsa kotheratu. Koma Mulungu anapeza zoti Nowa ndi anthu akubanja kwake anali anthu amene anali oyesesa, ndipo iwowo Mulungu anafuna kuti awasunge akhale ngati ambewu. Choncho Mulungu anamuuza Nowa kuti apange chombo chimene mvula ija ikagwa yochuluka chimuthandiza kuti iyeyo ndi banja lake alowemo, asapite ndi madzi, asakokoloke. Zina zonse, anthu onse akhoza kukokoloka, koma iyeyo ndi banja lake ndi zinyama zimene Mulungu anamuwuza kuti aziyike mchombomo zikhale kuti zili safe. Ndiye muona kuti anamuuza, anamufotokozera Nowayo ngakhale masentimita ukutalika kwa chombocho. Mulitali mukhale masentimita otere, mulifupi mukhale masentimita otere, chikhale mkatimo muyikemo nophula mochuluka motere. Anamufotokozera china chilichonse, ma details ena ali onsewo, ndikufika saizi yomufotokozeranso Nowayo zinyama zimene amayenera kuti azitenge pa ulendo wawo oti azipulumuse. Atenge chimodzi chachimuna, atenge chimodzi chachikazi. Si anatenge zonse, anatenga zimene Mulungu anafuna kuti azisunge. Nowa sanaganize zoti kutheka Mulungu anayiwala, anayeneranso kuti anene ichi, amayeneranso kuti anene ichi, izi ndimazikonda kwambiri, ndizitenga nawo pa ulendo umenewo. Ayi, anangotenga zimene Mulungu anamuwuza zoti azitenge, ndipo zimenezo zinamukondweretsa kwambiri Mulungu. Koma tsopano mawu athu alero tikawamvetsera bwino, makamaka tikapita kuyambira chapter 15 chomwechi, 1 Samuel 15, tikayambira ndime yoyamba, timva kuti Mulungu anamuwuza mfumu Saulo kuti apite akawathire nkhondo Aamaleki. Akawathire nkhondo chifukwa anali anthu amene anawazunza kwambiri ana a Israeli pa ulendo wawo wochokera ku Egypt kubwerera kwawo. Anali anthu amene anakhala ndi chizolowezi chothira nkhondo anthu amadera osiyanasiyana nkumawalanda zinthu zawo nkumakasunga. Choncho Mulungu akumutuma Saulo, mfumu Saulo, kuti apite kwa Aamaleki akaphe munthu wina aliyense, kuyambira azibambo, azimayi, ana, ngakhale ana akhanda achichepere kwambiri, onsewo akufuna kuti akawaphe. Komanso akumuuza kuti ngakhale ziweto, china chilichonse musakasiyeko chamoyo. Mukapita mukapange zimene ndakuwuzanizo. Ndiye tikawerenga 1 Samuel 15 ndime ya 10, tsono timaona kuti Mulungu akuti anachita chisoni, anamva chisoni kuti anamusankha Saulo kukhala mfumu. Chifukwa chani? Chifukwa choti Saulo atapita kwa Amaleki kuja anakapanga zosiyana ndi zimene Mulungu anamuwuza. Mulungu anamuwuza zoti ukapita ukaphe wina aliyense, usakasiye kwa munthu wamoyo, ziweto zawo ukaphe. Koma Saulo poyamba anamusiya mfumu ya Amaleki, anamutengapo ndikukamusiya, kaya amacheza kwambiri sitikudziwa, koma sanamuphe. Komanso anatengako ng'ombe zonenepa, anatengako nkhosa zonenepa, anatengako abulu onenepa ndikubwera nawo kwawo. Zimenezo zinamukhumudwitsa Mulungu. Akuti ndi Mulungu anamva chisoni kuti anasankha Saulo kukhala mfumu, chifukwa Sauloyo wamutaya Mulungu, sakumulemekezanso Mulungu, sakumumveranso Mulungu. Saulo wasanduka woziwa kwambiri kumposa Mulungu. Ndipo Mulunguyo akumutuma Samueli kuti pita ukamuuze, ukamuuze Saulo kuti ndakhumudwa naye. Saulo sanamvere Mulungu. Ndichifukwa chake ndikukuwuzani kuti tikakhala kuti sitinamumvere Mulungu, ifenso mu m'bado wathu uno ngati sitimumvera Mulungu timamukwiyisa, timamukhumudwisa. Ine ndikuziwa kuti inunso mukuziwa kuti pa dziko lapansi pano ngati pali anthu amene timawamvera kwambiri ndi anthu azachipatala, madokotala. Adokotala akatiuza zoti musiye kudya za mchere, sitimanenererana nawonso, timasiya ngakhale kuti zimene tiyambe kudyazo sizizikoma, koma chifukwa choti anayankhula ndi adokotala timasiya kudya. Akanena kuti musiye kudya zoyika shuga, anthu timasiya. Akatiuza zokuti musiye kaya kudya zinthu za mtundu wakuti zimene zili ndi mafuta kwambiri, anthu amasiya. Anthu akauzidwa kuti mukayambe kupanga mafizo, mwachitsanzo, mukayambe kupanga mafizo, ngati simuzipanga mafizo ndiye kuti moyo wanu ukhala ovuta, anthu amayamba kupanga mafizo. Ndi chifukwa chake muzaona ena azuka kum'mamawa ayamba kuthamanga. Kuthamangako utha kuona, utha kuzindikira kuti uku kuthamanga uku ndi kwa adokotala, kuthamanga uku achita kutumidwa. Kuthamanga uku si kwakalekale, kwabwerapo chifukwa chokuti achita kulangizidwa kuti akuyenera kuti atero. Kukanakhala kuti tonsefe timamvera Mulungu mmene timamverera anthu a zaumoyo, ndikukhulupirira kuti dziko lapansi sibwenzi lili monga momwe lilili lero. Akanakhala kuti Mulungu akanena kuti kondani adani anu, muzipempherera anthu amene amakulakwirani, amene amakufunirani zoyipa, wina aliyense mwa ife nkunena kuti Mulungu wandiwuza kuti nditere, sibwenzi kukumakhala maganizo ofuna kubwezera zoyipa zimene anthu ena atichitira. Bwezi pano tikumanena kuti Andichitira zoyipa, akuona ngati apambana. Mulungu anandiwuza zoti ndisabwezere choyipa. Ambuye Yesu amati tisabwezere choyipa. Paulonso amatifotokoza zoti tisabwezere choyipa. Chifukwa choti Mulungu wanga amandiwuza ndisabwezere choyipa, sindibwezera choyipa. Ndikukhulupirira kuti dziko lapansi bwezi lili malo abwino kwambiri okhalamo tikanakhala kuti timamvera malamulo a Mulungu, timamvera zimene Mulungu akufuna kuti tizichite, mmene timamverera zimene amatiwuza adotolo. Ine ndikukhulupirira kuti moyo wathu mwina uli osinthika kwambiri. Bwenzi pano anthufe tikuchitirana zinthu zambiri zabwino. Koma chimene chimavuta ndichoti za Mulungu timazipepusa, mwina chifukwa choti sitimatha kumuona ndi maso Mulunguyo. Akanakhala kuti tikukwanisa kumuona ndi maso, mwina kapena bwenzi tikumayesesa kuchita zimene iyeyo amafuna. Phunziro lachiwiri limene tikulitenga m'mawu athu oyamba lero ndilonena kuti tikuyenera kukhala anthu olimba mtima kuwauza anthu choona. Tikuyenera kukhala anthu olimba mtima kuwauza anthu choona. Mulungu anamuwuza Samueli kuti ukamuuze Saulo kuti chifukwa chokuti iyeyo wandikana, inenso ndamukana. Samueli akulimba mtima kupita kukamuuza Saulo. Sakumuopa kuti chifukwa kuti ndi mfumu, ni munthu wotchuka, ni munthu woziwa nkhondo, mwina akhoza kukandipweteka, akhoza kukandichita chiwembu, akhoza kundipha kumene. Ayi, akukamuuza mmene walandirira uthenga. Akukamuuza zokuti chifukwa choti Mulungu mwamukana, iyenso wakukanani kuti simungapitirire kukhala mfumu. Nthawi zambiri timalephera kuwauza anthu zoona chifukwa tikuopa kuluma zanja limene limatidyesa. Tilipo anthu ambiri amene choona timatha kumachiziwa, amene zoona timatha kumaziziwa, koma timaopa kuti tilankhule zoonazo chifukwa tikuganiza zoti tikanena zoona ndi kuti mwina mwayi woti tipezenso phindu kwa munthu amene tikuyenera kuti timudzuzuleyo ukhala kuti walephereka. Tikhoza kukhala atsogoleri a mpingo, atsogoleri a ndale, atsogoleri a dziko, kuti mwina pena sitifunanso ifeyo kuti tiuzidwe zoonazo pamene tikukhala kuti tikulakwisa, kapena sitifuna kuti anthu ifeyo tiauze zoona pamene tikuwaona kuti akulakwisa, chifukwa tikuziwa zoti tikawauza zoona awa andichosa pa mpando pamene anandiyika. Ndikawauza zoona awa apangisa kuti mwina zimene ndimayenera kuti ndizichita, moyo wanga wa siku ndi siku, zopeza zanga za siku ndi siku zikhoza kukhala zosokonekera. Choncho tisamaope kuwauza anthu zoona. Mulungu amakondwera tikalimba mtima ndi kuwauza anthu zimene akuyenera kuti aziziwe. Ambuye akhale nanu. Yeah.